co robię na oczy. Jem biżuterię. Czym więcej, tym więcej dostaję brzdęków. Dziękuję za oklaski w tej chwili. Zobaczmy, ile włosów. Nie ma. Szkoda czasu. Pokażę wam brodę dzisiaj. Czemu nie? O cholera, przepraszam. Muszę podnieść, majtki mi spadły. O, już. Jestem. Rozbieram się. Gdzie jest ta muzyka? Kurwa, jestem... Jak to się mówi? Bez muzyki dzisiaj. Trudno. Ale pokażę wam, kurwa, co potrafię. Pizdu. Kurwa, w krymiga. Widzicie? Jak potraficie, kurwa, rozwiązać taką brodę w taki sposób, to wam gratuluję. Bo to się nikomu nie udaje. A ja znam sposób. Spierdalam, dobranoc, cześć. Kurwa, bo opaliłem się. Morda cała spalona od słońca, ja pierdolę. Skóra schodzi, kurwa, z nosa. Przejebane. Podwójna wizja. Wieczorami nic nie widzę, kurwa. Widzę jeden człowiek, patrzą, a tu kurwa trzech widać. Fuck it. Dobra. Na razie. Pozdrawiam.